Leaf. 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 Unterrita. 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 Alt. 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 Mæla. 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 Nothæft. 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 Erlendum. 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 Hata. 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 Teikna. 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 Frí. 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 Room. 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 Leaf. Leaf. Unterrita. Unterrita. Öld. Öld. Mæla. Mæla. Nothæft. Nothæft. Erlendum. Erlendum. Hata. Hata. Teikna. Teikna. Frí. Frí. Rúm. Rúm. Einhver. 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 Eiga. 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 Dugleir. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Ótti. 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 Tjörn. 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 Reiður. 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 Lengra. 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 Olusk. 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 Hver. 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 Einhver. Einhver. Eiga. Eiga. Duglegir. Duglegir. Háskóli. Háskóli. Ótti. Ótti. Tjörn. Tjörn. Reiður. Reiður. Lengra. Lengra. Olusk. Olusk. Hver. Hver. Bath. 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 Finna. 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 Súr. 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 Hamar. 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 Vinsamlegast. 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 Skína. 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 Útsýni. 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 Þakka. Þakka.
Þakka. Þakka. Eiga. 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 Franska. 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 Bath. Bath. Finna. Finna. Súr. Súr. Hamar. Hamar. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Skína. Skína. Útsýni. Útsýni. Þakka. Þakka. Eiga. Eiga. Franska. Franska. Binda. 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 Þörf. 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 Byggja. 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 Heyra. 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 Veltu. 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 Þótt. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fyrirgefningu. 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 Venja. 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 Binda. Binda. Þörf. Þörf. Um.
Byggja. Byggja. Heyra. Heyra. Veltu. Veltu. Þótt. Þótt. Koma inn. Koma inn. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Venja. Venja. Fagna. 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 Þorp. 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 Sitja. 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 Læsa. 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 Vandræðalegur. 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 Hvar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Snyrtilegur. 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 Bekknum. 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 Tvisvar. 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 Fagna. Fagna. Þorp. Þorp. Sitja. Sitja. Læsa. Læsa. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Hvar. Hvar. Fara framhjá. Fara framhjá. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Bekknum. Bekknum. Tvisvar. Tvisvar.
Setning. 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 Sveifla. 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 Vel. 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 Leikhús. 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 Skák. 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 Gróft. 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 Rólegur. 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 Sandur. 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 Trúa. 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 Aldrei. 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 Setning. Setning. Sveifla. Sveifla. Vel. Vel. Leikhús. Leikhús. Skák. Skák. Gróft. Gróft. Rólegur. Rólegur. Sandur. Sandur. Trúa. Trúa. Aldrei. Aldrei. Síðan. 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 Uppáhalds. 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 Úti. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Grínisti. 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 Ekkert. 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 Gras. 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 Miðja. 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 Íkorna. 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 Nó. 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 Síðan. Síðan. Uppáhalds. Uppáhalds. Úti. Úti. Klárt. Klárt. Grínisti. Grínisti. Ekkert. Ekkert. Gras. Gras. Miðja. Miðja. Íkorna. Íkorna. Nó. Nó. Annað. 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 Alvöru. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Innihalda. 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 Fjara. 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 Nagli. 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 Gæti. Gæti.
Gæti. Gæti. Fylgja. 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 Kúla. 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 Annað. Annað. Alvöru. Alvöru. Hvers vegna? Hvers vegna? Innihalda. Innihalda. Fjara. Fjara. Nagli. Nagli. Gæti. Gæti. Fylgja. Fylgja. Kúla. Kúla. Bænum. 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 Hugur. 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 Fyrirtæki. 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 Ennþá. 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 Heiðarlegur. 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 Ljóð. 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 Neitt. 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 Dauður. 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 Nemandi. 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 Bænum. Bænum. Hugur. Hugur. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Ennþá. Ennþá. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ljóð. Ljóð. Neitt. Neitt. Dauður. Dauður. Nemandi. Nemandi. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Gleyma. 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 Skref. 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 Pósthús. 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 Útskrifast. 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 Hrópa. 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 Stutt. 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 Kolkrabba. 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 Krakki. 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 Tvöfalt. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Gleyma. Gleyma. Skref. Skref. Pósthús. Pósthús. Útskrifast. Útskrifast. Hrópa. Hrópa. Stutt. Stutt. Kolkrabba. Kolkrabba. Krakki. Krakki. Tvöfalt. Tvöfalt.
Skjóta. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Lána. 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 Eyða. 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 Allavega. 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 Saga. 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 Japanska. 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 Hljóður. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Vísindi. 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 Skjóta. Skjóta. Við hliðin á. Við hliðin á. Lána. Lána. Eyða. Eyða. Allavega. Allavega. Saga. Saga. Japanska. Japanska. Hljóður. Hljóður. Taka eftir. Taka eftir. Vísindi. Vísindi. Sjötta. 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 Fullkomin. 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 Strand. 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 Undarlegt. Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Erfitt. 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 Nokkrir. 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 Friður. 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 Höndla. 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 Neita. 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 Sixalkalina. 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 Sjötta. Sjötta. Fullkomin. Fullkomin. Strand. Strand. Undarlegt. Undarlegt. Erfitt. Erfitt. Nokkrir. Nokkrir. Friður. Friður. Höndla. Höndla. Neita. Neita. Sixalkalína. Sixalkalína. Kastala. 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 Pítu. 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 Aftur. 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 Engill. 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 Ýta. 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 Mæta. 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 Hættulegt. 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 F. F.
F. F. Lim. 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 Eldhús. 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 Kastala. Kastala. Bíddu. Bíddu. Aftur. Aftur. Engill. Engill. Íta. Íta. Mæta. Mæta. Hættulegt. Hættulegt. Ef. Ef. Lím. Lím. Eldhús. Eldhús. Hæð. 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 Mynd. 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 Hækka. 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 Umönnun. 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 Fella. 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 Block. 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 Áhugavert. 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 Hönnuður. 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 Bráð. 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 Mun. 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 Hæð. Hæð. Mynd. Mynd. Hækka.
Hækka. Umönnun. Umönnun. Fella. Fella. Blokk. Blokk. Áhugavert. Áhugavert. Hönnuður. Hönnuður. Bráð. Bráð. Mun. Mun. Flucht. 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 Vanilla. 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 Ferðast. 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 Vaxa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sova. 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 Aðeins. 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 Mikill. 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 Fjórðungur. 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 Himinn. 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 Flucht. Flucht. Venjulega. Venjulega. Ferðast. Ferðast. Vaxa. Vaxa. Æfa sig. Æfa sig. Sofa. Sofa. Aðeins. Aðeins. Mikill. Mikill. Fjórðungur. Fjórðungur. Himinn. Himinn.
Leiðilegur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Uppskeru. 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 Löngun. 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 Eitthvað. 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 Skáp. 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 Lína. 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 Viss. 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 Höfuðverkur. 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 Tilheyra. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Einu sinni. Einu sinni. Uppskeru. Uppskeru. Löngun. Löngun. Eitthvað. Eitthvað. Skáp. Skáp. Lína. Lína. Viss. Viss. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Tilheyra. Tilheyra. Sjúkrahús. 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 En. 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 Súkkulaði. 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 Seja. Seja. Seja.
Seja. Back. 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 Sina. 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 Openper. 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 Kínverska. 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 Markmið. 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 Neta. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. En. En. Súkkulaði. Súkkulaði. Segja. Segja. Back. Back. Sína. Sína. Opinber. Opinber. Kínverska. Kínverska. Markmið. Markmið. Neta. Neta. Jarðvegur. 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 Bið. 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 Saltur. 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 Kóróna. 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 Hræðinlegt. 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 Hellir. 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 Inngangur. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Til hamingju með það. Til hamingju með það. Baðherbergi. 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 Fá. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Bið. Bið. Saltur. Saltur. Kóróna. Kóróna. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hellir. Hellir. Inngangur. Inngangur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Baðherbergi. Baðherbergi. Fá. Fá. Afrita. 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 Rífast. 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 Vekkur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Gjöf. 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 Klóra. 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 Starf. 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 Þetta. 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 Fjársjóður. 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 Afrita. Afrita. Rífast. Rífast. Gatt.
Vekkur. Vekkur. Skiptast á. Skiptast á. Gjöf. Gjöf. Klóra. Klóra. Starf. Starf. Þetta. Þetta. Fjársjóður. Fjársjóður. Meiða. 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 Hugrekki. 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 Hvers. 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 Dagblað. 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 Taka. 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 Trust. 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 Imsar. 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 Betur. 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 Frægur. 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 Sviði. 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 Meiða. Meiða. Hugrekki. Hugrekki. Hvers. Hvers. Dagblað. Dagblað. Taka. Taka. Traust. Traust. Ýmsar. Ýmsar. Betur. Betur. Frægur. Frægur. Sviði. Sviði. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur. Má. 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 Áhorfendur. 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 Hreyfing. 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 Knúsa. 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 Tegund. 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 Bíómynd. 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 Svo. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Jafnvel. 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 Þreyttur. Þreyttur. Má. Má. Áhorfendur. Áhorfendur. Hreyfing. Hreyfing. Knúsa. Knúsa. Tegund. Tegund. Bíómynd. Bíómynd. Svo. Svo. Í gegnum. Í gegnum. Jafnvel. Jafnvel. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Þjófur. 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 Þungur. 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 Einmana. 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 Einmana.
Takmörk. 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 Láta. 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 Augnablik. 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 Verða. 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 Andstæða. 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 Skipstjóri. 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 Rukla saman. Rukla saman. Þjófur. Þjófur. Þungur. Þungur. Einmana. Einmana. Takmörk. Takmörk. Láta. Láta. Augnablik. Augnablik. Verða. Verða. Andstæða. Andstæða. Skipstjóri. Skipstjóri. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Diskur. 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 Välja. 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 Kasta. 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 Augljóslega. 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 Líka. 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 Kartöflu. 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 Risaella. Risaella. Risaella.
Risaela. Kalla. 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 Strax. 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 Nú þegar. Nú þegar. Diskur. Diskur. Velja. Velja. Kasta. Kasta. Augljóslega. Augljóslega. Líka. Líka. Karteflu. Karteflu. Risaela. Risaela. Kalla. Kalla. Strax. Strax. Klæðast. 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 Heimurinn. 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 Sigla. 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 Foreldrar. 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 Hrættur. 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 Verkfræðingur. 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 Endurheimta. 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 Stykki. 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 Hósti. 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 Gott. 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 Klæðast. Klæðast. Heimurinn. Heimurinn. Sigla. Sigla.
Foreldrar. Foreldrar. Hrættur. Hrættur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Endurheimta. Endurheimta. Stykki. Stykki. Hósti. Hósti. Gott. Gott. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Bíta. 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 Borð. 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 Draga. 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 Saman. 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 Röð. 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 Vinna. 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 Para. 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 Klifra. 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 Örlítið. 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 Á bak við. Á bak við. Bíta. Bíta. Borð. Borð. Draga. Draga. Saman. Saman. Röð. Röð. Vinna. Vinna. Bara. Bara. Klifra. Klifra. Örlítið. Örlítið. Sópa.
Sópa. Sópa. Sópa. Stöð. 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 Áttunda. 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 Leifa. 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 Hringur. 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 Bæði. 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 Stemma. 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 Skilja. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Engin. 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 Sópa. Sópa. Stöð. Stöð. Áttunda. Áttunda. Leifa. Leifa. Hringur. Hringur. Bæði. Bæði. Stemma. Stemma. Skilja. Skilja. Búa til. Búa til. Engin. Engin. Vista. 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 Blása. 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 Svangur. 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 Lífið. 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 Lífið.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ævintýri. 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 Trubla. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Blóð. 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 Teiknimynd. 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 Vista. Vista. Blása. Blása. Svangur. Svangur. Lífið. Lífið. Í uppnámi. Í uppnámi. Ævintýri. Ævintýri. Trubla. Trubla. Kveikja á. Kveikja á. Blóð. Blóð. Teiknimynd. Teiknimynd. Gott. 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 Mest. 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 Nerra. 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 Kjósa. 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 Skríða. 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 Viðgerð. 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 Ljúfengur. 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 Kraftaverk. Kraftaverk. Kraftaverk.
Kraftoverk. Vilt. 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 Kettlingur. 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 Gott. Gott. Mest. Mest. Nærra. Nærra. Kjósa. Kjósa. Skríða. Skríða. Viðgerð. Viðgerð. Ljúffengur. Ljúffengur. Kraftoverk. Kraftoverk. Vilt. Vilt. Kettlingur. Kettlingur. Herra. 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 Hávar. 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 Standa. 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 Könguló. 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 Ríkur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Virðingu. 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 Mikið. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Annar. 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 Herra. Herra. Hávar. Hávar. Standa. Standa.
Könguló. Könguló. Ríkur. Ríkur. Á milli. Á milli. Virðingu. Virðingu. Mikið. Mikið. Vegna þess að. Vegna þess að. Annar. Annar. Fjórða. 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 Inni. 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 Mikilvægt. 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 Heimskur. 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 Frumskógur. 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 Flýja. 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 Sammála. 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 Peninga. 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 Þjóta. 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 Tungumál. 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 Fjórða. Fjórða. Inni. Inni. Mikilvægt. Mikilvægt. Heimskur. Heimskur. Frumskógur. Frumskógur. Flýja. Flýja. Sammála. Sammála. Peninga. Peninga. Þjóta. Þjóta. Tungumál. Tungumál. Undra.
Undra. Undra. Undra. Feimin. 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 Lesa. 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 Afhýða. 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 Fortíð. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Þvottahús. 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 Mars. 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 Ferð. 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 Meðal. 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 Undra. Undra. Feimin. Feimin. Lesa. Lesa. Afhýða. Afhýða. Fortíð. Fortíð. Enka aðila. Enka aðila. Þvottahús. Þvottahús. Mars. Mars. Ferð. Ferð. Meðal. Meðal. Pakki. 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 Tannkrem. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vinkjarnlegur. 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 Vinkjarnlegur.
Hugsa. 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 Hlusta. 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 Greiða. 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 Hált. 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 Sap. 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 Vatnið. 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 Pakki. Pakki. Tannkrem. Tannkrem. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hugsa. Hugsa. Hlusta. Hlusta. Greiða. Greiða. Hált. Hált. Sapn. Sapn. Vatnið. Vatnið. Vandræði. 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 Rúlla. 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 Halda. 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 Öðruvísi. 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 Virðast. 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 Verður. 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 Daglega. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út.
Breiða út. Haf. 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 Berg. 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 Vandræði. Vandræði. Rúlla. Rúlla. Halda. Halda. Öðruvísi. Öðruvísi. Virðast. Virðast. Verður. Verður. Daglega. Daglega. Breiða út. Breiða út. Haf. Haf. Berg. Berg. Kenna. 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 Telja. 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 Höfuðborg. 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 Vasaklútur. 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 Fljótlega. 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 Hiti. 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 Snjallt. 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 Veit. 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 Fylla. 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 Fingur. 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 Kenna. Kenna. Telja. Telja. Höfuðborg. Höfuðborg.
Vasaklúttur. Vasaklúttur. Fljótlega. Fljótlega. Hiti. Hiti. Snjallt. Snjallt. Veit. Veit. Fylla. Fylla. Fingur. Fingur. Brjóta. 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 Passa. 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 Stærð. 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 Greiði. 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 Heppin. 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 Alltaf. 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 Slys. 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 Rétt. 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 Framboð. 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 Fyrst. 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 Brjóta. Brjóta. Passa. Passa. Stærð. Stærð. Greiði. Greiði. Heppin. Heppin. Alltaf. Alltaf. Slys. Slys. Rétt. Rétt. Framboð. Framboð. Fyrst. Fyrst. Vitlaus.
Vittlaus. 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 Almennt. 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 Tungu. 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 Flugmaður. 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 Tár. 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 Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Markaður. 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 Móta. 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 Vondur. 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 Sjönda. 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 Vittlaus. Vittlaus. Almennt. Almennt. Tungu. Tungu. Flugmaður. Flugmaður. Tár. Tár. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Markaður. Markaður. Móta. Móta. Vondur. Vondur. Sjönda. Sjönda. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fyrirgefa. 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 Skipta. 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 Quad. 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 Quad.
Slæmt. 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 Sem. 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 Hækkaði. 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 Póka. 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 Geva. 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 Terra. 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 Hver sem er. Hver sem er. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skipta. Skipta. Hvað. Hvað. Slæmt. Slæmt. Sem. Sem. Hækkaði. Hækkaði. Póka. Póka. Gefa. Gefa. Þeirra. Þeirra. Sætur. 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 Olja. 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 Par. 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 Petra. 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 Ikring. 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 Sársauki. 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 Kvarta. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan.
Á meðan. Jól. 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 Sapna. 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 Sætur. Sætur. Olja. Olja. Par. Par. Betra. Betra. Íkring. Íkring. Sársauki. Sársauki. Kvarta. Kvarta. Á meðan. Á meðan. Jól. Jól. Safna. Safna. Ræðu. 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 Bílin. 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 Krukku. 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 Skál. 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 Tölva. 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 Ungur. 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 Fær. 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 Sólríka. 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 Giftast. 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 Úlfur. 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 Ræðu. Ræðu. Bílin. Bílin. Krukku. Krukku.
Skál. Skál. Tölva. Tölva. Ungur. Ungur. Fær. Fær. Sólríka. Sólríka. Giftast. Giftast. Úlfur. Úlfur. Latur. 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 Dagsetning. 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 Útskýra. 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 Vakandi. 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 Hillu. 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 Áhugamál. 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 Sundl. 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 Myrkur. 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 Manneskja. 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 Málmur. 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 Latur. Latur. Dagsetning. Dagsetning. Útskýra. Útskýra. Vakandi. Vakandi. Hillu. Hillu. Áhugamál. Áhugamál. Sundl. Sundl. Myrkur. Myrkur. Manneskja. Manneskja. Málmur. Málmur. Björt.
Björt. Björt. Björt. Nema. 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 Annaðhvort. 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 Kæru. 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 Ellefta. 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 Keppninni. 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 Búast. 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 Annar. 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 Verkfall. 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 Án. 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 Björt. Björt. Nema. Nema. Annaðhvort. Annaðhvort. Kæru. Kæru. Ellefta. Ellefta. Keppninni. Keppninni. Búast. Búast. Annar. Annar. Verkfall. Verkfall. Án. Án. Alveg. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hátt. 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 Rik. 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 Rik.
Nágranni. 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 Oft. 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 Tannpína. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Öðlast. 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 Orsök. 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 Alveg. Alveg. Hér að framan. Hér að framan. Hátt. Hátt. Rík. Rík. Nágranni. Nágranni. Oft. Oft. Tannpína. Tannpína. Koma með. Koma með. Öðlast. Öðlast. Orsök. Orsök.